Wrzasnęli hasło wojna, zbudzili chówce hord. Zgwałcona noc spokojna, ogląda pierwszy mord. Goreją świeże rany, hańbiona płonie twarz. Lecz nam do obrony dany pamięci pancerz nasz. Lecz choć za ciosem pada cios i wróg posiłki śle w konwojach, nas przed upadkiem chroni wciąż zbroja. Kwadrans Jacka Kaczmarskiego. Witam Państwa. Mój świąteczny program różni się od pozostałych cotygodniowych moich programów tym, że będzie trwał dwukrotnie dłużej i że utrzymany jest w tonacji lirycznej, nieinterwencyjnej. Składa się z dwóch niejako bloków i puenty. Pierwszy blok to dwie piosenki związane z nastrojem wigilijnym, świątecznym, a zarazem z naszymi polskimi tradycjami. Kolejne trzy utwory łączy to, że powstały w oparciu o filmy zmarłego w 1986 roku radzieckiego reżysera emigranta Andrzeja Tarkowskiego. I podobnie jak owe filmy, mówią o poszukiwaniu wartości wyższych, metafizycznych, w świecie, który zdaje się zaprzeczać ich istnieniu. I wreszcie puenta to wraz z życzeniami spokojnych świąt i nowego roku lepszego niż poprzednie, moje osobiste zwierzenie. Pierwszą piosenką jest Zesłanie studentów, utwór będący opisem obrazu Jacka Malczewskiego pod tym samym tytułem. Twarze studentów odpoczywających na etapie syberyjskiej zsyłki to odmłodzone oblicza XIX-wiecznych poetów polskich, Mickiewicza, Zana, Czeczota, symbolizujące jakby potencjał młodości i talentu, który skazany został na nieistnienie w przestrzeniach Syberii. Piosenka pochodzi z programu Muzeum, który powstał w 1981 roku. Zesłanie studentów. Pod wielką mapą imperium odpocząć jak kto potrafi. Kończymy bliską Syberią skrócony kurs geografii. Śpi, kto spać może po drodze trudnej jak lekcja historii. Na wielkiej pustej podłodze egzamin wstępny katorgi. Najmłodszy w mapę jak w okno patrzy, sczytując litery, układa drogę powrotną przez białe wiorsty papieru. Dwaj inni usiedli razem, dręczą się w mokrych ubraniach, jakby tu ojcu pokazać naganne ze sprawowania. Ten ściągnął buty, tarł palce, ten nogą zdrętwiałą kołysze, ten jeszcze myśli o walce, ten Odyseję już pisze. Szynele o wyrok za duże, kij, co z wilgoci poczerniał, książki, tobołki podróżne, pod wielką mapą imperium. Mm-hmm.
Drugi utwór to również opis obrazu Jacka Malczewskiego pod tytułem Wigilia na Syberii, a więc swego rodzaju dalszy ciąg historii związanej z pierwszym obrazem. Zesłańcy są już starsi, wynędzniali i pełni zrezygnowanej tęsknoty za krajem, z którego pozostał im jedynie obyczaj. A może właśnie zachowanie owego obyczaju jest najważniejsze. Wigilia na Syberii. Zasyczał w zimnej ciszy, samowar ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad wilgoci obrus podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci słowem wszystko jak w domu. Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Sławią Boga, że nam się do stajenki mieści. Nie chcę rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzy czego, czy się mu to nie śni. Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił, Bóg się nam jutro urodzi. Król wiecznej chwały już się nam narodził. Z kajdan niewoli lud swój wyswobodził. Brzmi wesoło w świecie cały, oddaj ukłon Panu chwały, bo to się spełniło, co nas nabawiło serca radością. Nie, nie jesteśmy biedni i smutni, chustka przy twarzy to katar. Nie będzie klusek z makiem i kutni, będzie chleb i herbata. Siedzę i sam się w sobie nie mieszczę, patrząc na swoje życie. Jesteśmy razem, czegóż chcieć jeszcze, jutro przyjdzie Zbawiciel. Byleby świecy starczyło na noc, długo się czeka na niego.
jak co roku sobie nad ranem życzyć tego samego. Znów się urodzi, umrze w cierpieniu, znowu dopali się świeca. Po ciemku wolność w jego imieniu jeden drugiemu obieca. Pierwszy utwór z cyklu opartych na twórczości filmowej Andrija Tarkowskiego to Andrzej Rublow, historia jednego z najwybitniejszych malarzy rosyjskich ikon, którego życie przypadło na wyjątkowo ciężki okres dziejów Rosji, najazdów tatarskich, kryzysów wiary. Film jest pełen swobodnych skojarzeń i kulturowych odniesień, jest próbą ocalenia sztuki jako dążenia do Boga w bezmiarze cierpień gwarantowanych ludziom czarną codziennością. Andrzej Rublow. Ziemi, co zawsze pod wodą lub śniegiem, są drogi, po których nikt prawie nie chodzi. Tam wariat się czasem przesunie po niebie do ludzi na łodzi, wołając, że leci, a oni chwytają go w sieci. Wśród pól i rozlewisk tam białe są miasta, gdzie koni handlują jedwabiem i siarką. Nad targiem wyrasta przejasny monastyr, chorały i charkot, ikona i koń, wędzidło i złota dłoń. Na ścianach gospody łańcuchy i sierpy, wesołek po udach się klepie i śpiewa. O ludzie, co żyje radością, choć cierpi, i ktoś się zaśmiewa, ktoś wódką go raczy, nim inny ktoś wezwie się paczy. Z wyrwanym językiem niech skacze do woli, jak przygłup, co słowa nie może wykrztusić. Bo książę z krużganków o wzroku sokolim dziedziny strzec musi od ognia i zła, by poczuł lud, że ktoś oń dba. A książę mecenas za sztuką przepada, więc ściany pałacu malować mi każe. Czeladnik już farby i pędzle rozkłada, a w drzwiach stają straże i księcia brzmi głos: za pracę twą miecz albo trzos. Architekt, co dla mnie budował ten pałac, już nic piękniejszego nikomu nie wzniesie. Gdy skończył, przygoda go przykra spotkała, na zbirów się w lesie jak raz napatoczył, a oni wykłuli mu oczy. I zaśmiał się książę, aż sala zagrzmiała. I grzmiała, gdy odszedł podobny do pawia. I stałem przed ścianą, co była tak biała, jak tego, co stawiał ją, twarz oślepiona, od łez nim się stała czerwona. Klęczałem przed bielą nad pismem schylony, gdy przyszła ta dziewka niespełna rozumu. Czytała ruchami rąk moje ikony i śmiała się z tłumów, płakała nad Bogiem i piekieł przerażał ją ogień. I wstały płomienie ze wszystkich stron naraz. Ku niebu podniosły się dymu kolumny. W drzwiach koński pysk widzę i uśmiech Tatara, co księcia łbem dumnym za włosy potrząsa, a krew księciu spływa po wąsach. Dziewczyna w krzyk straszny, więc on w śmiech wesoły. I szaty cerkiewne pod nogi jej ciska. A ona je wdziewa, obraca się w koło i łza już jej wyschła, więc tańczy w podzięce przy siodle, przy głowie książęcej. Kto walczył ten złotym pojony ukropem? Blach z kopuł cerkiewnych, z ksiąg ogniem topionych.
zapada pomiędzy kopyta i stopy, ze wzrokiem wlepionym w zasnutą twarz Boga i pyta, jak kochać ma wroga. Znów ciała spychaliśmy do wspólnych dołów, znów drogi krzyżowe, bez krzyża i chusty. Po burzy o zmroku nad rzeką popiołów, pogańskie odpusty, śmiech krwi i ciał gra, płomyki się łączą po dwa. Z tej ziemi, co żywym nie skąpi pogardy, najlepsza jest glina do formy na dzwony. W ich dźwięku z tej ziemi ucieram dziś farby do mojej ikony. Na suchej deszczułce jest miejsce na świat i na stwórcę. Przemokły jak drzewo stojące na deszczu, koń schyla się, woda po sierści mu spływa. Zbutwiałe zielenie i złoto na desce, co płacze jak żywa, to stwórcy korona, czekają nań koń i ikona. Kolejna piosenka powstała w oparciu o film pod tytułem Stalker, nakręcony przez Tarkowskiego według opowiadania braci Strugackich. Poszukiwanie prawdy, która choćby najgorsza mogła wytłumaczyć jakiś sens, czy choćby konsekwencje w tym, czego jesteśmy świadkami wokół siebie, przynosi jedyną możliwą odpowiedź, że samo poszukiwanie jest lub może stać się ową prawdą. Stalker. Kogóż to z nas tonący nie wiózł wrak? Któż z nas zaprzeczyć może, że ułomny? Kogóż nie łudził oślepiony ptak? Kogóż w bezludzie nie wiódł pies bezdomny? A przecież wciąż przeciąga strefa ogrodzona i ogrodzona nie bez celu, chcemy wierzyć. To nie my w zonie, to nam odebrana zona. Nam ją niepewnym, ale własnym krokiem mierzyć, póki nadziei gorycz wreszcie nie pokona. Dlatego mimo druty wieże i strażnice, tam chcemy dotrzeć, gdzie nam dotrzeć zabroniono. Bezużyteczne, śmieszne posiąść tajemnice, byleby jeszcze raz gorączką tęsknąć, płonąć, nim podmuch jakiś strzepnie chwiejne potylice. Kogóż to z nas tonący nie wiózł wrak? Któż z nas zaprzeczyć może, że ułomny? Kogóż nie łudził oślepiony ptak? Kogóż w bezludzie nie wiódł pies bezdomny? Droga okrężna może być i oszukańcza, może nas wiedzie szalbierz chciwy paru groszy, lecz lepsze to niż śmierć na wapniejących szańcach u progu granic niewidzialnych i aproszy, gdzie ziewa żołnierz tak podobny do skazańca. Po zatopionych dawno droga to dolinach, pod płytką wodą nieczytelne czasu grypsy, szlak po ikonach, rękopisach, karabinach, nad którym wiosło kreśli plusk apokalipsy. Nie po nas płacz i nie po przodkach, płacz po synach. Kogóż to z nas tonący nie wiózł wrak? Któż z nas zaprzeczyć może, że ułomny? Kogóż nie łudził oślepiony ptak? Kogóż w bezludzie nie wiódł pies bezdomny? Więc prawda, którą znaleźć nam, to pusty pokój, gdzie nagle dzwonią wyłączone telefony, serdeczna krew snująca w martwym się potoku, bezsilny gniew na obojętność nieboskłonu i magia słów, co chronić ma od złych uroków. Więc prawda, którą znaleźć nam, to stół z kamienia, z którego przedmiot modłów spadł nietknięty dłonią, w stukocie kół transportu aria Beethovena. Bezdenna toń, a nad bezdenną tonią twarz własna, co przegląda się w przestrzeniach.
stonących, komu los nie zesłał tratw. Z ułomnych zdrowia nie przywrócił komu, gdy oślepiony ptak odnalazł ślad i pies bezdomny siadł na progu domu. Gdy oślepiony ptak odnalazł ślad i pies bezdomny siadł na progu domu. I wreszcie trzecia i najnowsza piosenka zainspirowana filmem Andrzeja Tarkowskiego, ostatnim przed jego śmiercią. Film nosi tytuł Ofiara i zajmuje się problemem indywidualnej odpowiedzialności każdego człowieka za zło tego świata. Próba zamienienia tego rodzaju poczucia odpowiedzialności w czyn, w działanie, odbierana jest jednak jako przejaw szaleństwa, chorobliwej donkiszoterii. Pozbycie się jednak owej odpowiedzialności indywidualnej, zamknięcie się przed nią, odbiera nam, zdaje się mówić Tarkowski, człowieczeństwo. Ofiara. Pijany listonosz ze świata modliszek przywozi mi listy i niszczy mi ciszę, której nie ma i tak, bo jest dziecko moje i sny atomowe i myśli myśliwce, co są odrzutowe, i huk to dla mnie znak, znak. I cóż, że podłogi są wypastowane, że zegar służąca nakręca co rano, wczorajsze umyje szkło. Któż wie, kiedy skrzynia się sama otworzy, na głos nam nieznany ze znanych przestworzy, by rzec, że stało się to, to, co wtedy mam robić na drewnianym ganku z brwią troski w krawacie i nad filiżanką z bezwzględnym fusem na dnie. Jak dziecko ocalić, ma chore migdałki, nie mogę w zagładę tak wkroczyć bez walki. Nie jego bierzcie, lecz mnie, lecz mnie. A tu brać nikt nie chce, choć siódmych trąb brzmienia co chwila mnie budzą i chęć odkupienia do gardła podchodzi mi. Kochanek żony drwi kwaśnym oddechem, więc może odkupię ich grzech moim grzechem. Służąca, co szkło myje, lśni, lśni. Jej obcej wywnętrzyć się można na prędce z najgłębszych tajemnic, gdy proszą już ręce w imieniu napiętych ud. Poświadczy krucyfiks, stupiec, fisharmonia, że to, co trzymałem przy ustach i w dłoniach, to była prośba o cud. Więc lekarz rodziny, adwokat i żona oświadczą, że śnie, że zabawa skończona, że rozwód i wyjazd stąd. Kochają się, jechać chcą gdzieś do Australii, więc rozumiecie, że muszę podpalić ten dom, by pojęli błąd, ich błąd. Płomienie z kredensów, wykładzin i krzeseł, grzyb dymu, co pustym się niebem poniesie, to wszystko, co mogę dać, by oni potrwali, zajęli się dzieckiem, by mogli choć czas jakiś jeszcze bezpiecznie z życia, co warte, brać. Ach, płacz był i krzyki, i desek jęk w żarze, po czym mnie biali gonili lekarze za lęk, za przestrogę, za ból. Niech spali się dom, zanim świat się wypali, wołałem, gdy ręce mi sprawnie wiązali, wywiązując się z ról, swych ról.
sadziliśmy z małym gałązkę na brzegu. Dziś musi z gałązki tej krzywe być drzewo, lecz drzewo dla ludzi strach. Bo światłem to tylko, co nam prosto w oczy, człowiekiem, co człowiek krwi swojej utoczy, plus Leonardo i Bach. Bo światłem to tylko, co nam prosto w oczy, człowiekiem, co człowiek krwi swojej utoczy, plus Leonardo i Bach. I na zakończenie konfesjonał, piosenka autorefleksyjna, którą zamykam ów półgodzinny kwadrans świąteczny, życząc jednocześnie wszystkim słuchaczom spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Formuły tej nauczył mnie przyjaciel. Myślałem o spowiedzi w formie listu, lecz słowa napisane brzmią inaczej. Nie zmusza mnie do tego próżność, trwoga, ciekawość, nawyk, nastrój tej świątyni. Nie wierząc w Boga, obraziłem Boga grzechami następującymi. Za prawo me uznałem to, że żyję. Za własną potem wziąłem to zasługę. I co nie moje, miałem za niczyje, więc brałem, nigdy się nie licząc z długiem. Uznałem, że mam prawo sądzić ludzi, dlatego tylko, że mam tę możliwość, poznawszy sposób, jak sumienia budzić. Zbierałem obudzonych sumień żniwo, bogactwo zła, którego byłem świadom, było mi w życiu tylko za ostrogę. Cierpieniem cudzym żyłem i zagładą, gdy cierpieć ani ginąć sam nie mogłem. Stworzyłem świat na podobieństwo świata, uznawszy, że na wszystko mam odpowiedź. Lecz nie wyjąłem misy z rąk Piłata i nie uniknął swojej męki człowiek. Wierzyłem szczerze w wieczne prawo baśni, co każe sobie istnieć dla morału, że życie ludzkie samo się wyjaśni i wola ma jedynie służyć ciału. Więc nazywałem szczęściem nieodmiennie to, co zadowoleniem było z siebie. I nawet teraz bardzo mi przyjemnie, że tak we własnych wątpliwościach grzebię. Bo widzę, że ta spowiedź to piosenka, dla siebie ją samego wykonuję. To też grzech, więcej grzechów nie pamiętam, ale tego jednego nie żałuję, bo widzę, że ta spowiedź to piosenka, dla siebie ją samego wykonuję. To też grzech, więcej grzechów nie pamiętam, ale tego jednego nie żałuję. Był to kwadrans Jacka Kaczmarskiego. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.